Mejuah-juah. Sira Community melalui Seribu Karo Bernyanyi ingin mengajak masyarakat suku Karo di seluruh pelosok dunia untuk semakin mencintai negeri Indonesia yang kaya akan alam dan budaya melalui musik dan nyanyian. Seribu Karo Bernyanyi akan diwujudkan dalam video yang akan memadukan virtual choir dalam aransemen musik nasional dan etnik Karo yang berkualitas. Bujur. O tanah Karo si melem. Turang. Ngincuan ku Raja Berneh Bayu. Kita nggo naung sirang turang. Kami i jenda tertima-tima bayu. Token wari mejile, makan buah ko pagi, buah ko pagi, makan buah ko pagi, buah ko pagi. Palu me gendang, landek me kita ras rende, sada pengodak pengole, notoken wari mejile. Makan buah ko pagi, buah ko pagi, makan buah ko pagi, buah ko pagi. Payo nge, nindu dage, tuhu nge, nindu dage. Gelah meriah jujur meriah pagi, gelah nalin-nalin pulung metua, pulung metua, pulung metua, pulung metua, pulung metua. Sada pengodak pengole, notoken wari mejile, makan buah ko pagi, buah ko pagi, makan buah ko pagi, buah ko pagi. Payo nge, nindu bage, tuhu nge, nindu dage. Maka meriah jujur meriah ni pagi, maka lit dalan tapulung metua, pulung metua, pulung metua, pulung metua, pulung metua. Mejuah-juah kita kerina, nande bapa mulia. Rikutken tuah sangap kerina, nanda kerina si rogana. Rikutken tuah sangap kerina, nanda kerina si rogana. I bas kita pulung, pulung metua, dahinta pe ola rayo. Si kitik denga, lampas min beling, lampas meteh mehuli. Si nguda-nguda ras anak perana, lampas jumpa penangna. Lampe rejeki bage, kinibalan menate. Ese mesui ate, ras dipikul bage. E maka ngayuh tendinta, jujuri Dibata, berena sangap man banta. Ngayuh tendinta, jujuri Dibata, berena sangap man banta. Pemuda Karo Indonesia, negeri si nterem jelmana tersebar i pulau-pulau si mbelang. Ragam-ragam suku, salah sadana e me kita kalak Karo. Kita harus tetap ersada, gia mbue perbadan, enda ngecidahkenca maka bangsa Indonesia e me bangsa si tangguh ras hebat. Kalak Karo e me sada suku si menjunjung kekeluargaan ras kiniersadaan. Ngasa digan pe, kalak Karo pasti terhubung ras sangkep geluhna, taneh ketubuhenna, gia i japa pe kita ringan. Mari siergai ras silestariken budaya Karo alu kai si lit i bas kita, i bas rupa pemeteh, bage pe karya-karya si mehuli. Bujur. Mejuah-juah man banta kerina kalak Karo sedoni. Mari terus kita pertahankan prinsip-prinsip kehidupan suku Karo. Peduli terhadap sesama, peduli terhadap keluarga, peduli terhadap lingkungan, peduli terhadap nusa dan bangsa. Mari estafetkan prinsip-prinsip kehidupan ini kepada generasi-generasi penerus, agar suku Karo terus berkontribusi secara positif untuk negara dan bangsa. Martabat orang Karo tunjukkan dengan terus melakukan yang terbaik. Mejuah-juah, semangat! Suku Karo harus bisa tersiar sampai ke seluruh pulau, bahkan sampai ke seluruh pelosok negara. Kita harus bisa menunjukkan bahwa suku Karo dari Indonesia bisa memberikan pengaruh besar dalam berbagai hal. Kalak Karo harus beritakan berita si mehuli, mencidahken prestasi si jadi kebanggaan man kita kerina. Man si nihamati kami, kam terutama putra dan putri Karo. Pesan kami, si pemena emkapken, mari ras-ras kita ikut ambil bagian bas memajuken bangsa ras negarata tercinta enda. Si peduaken, jadilah generasi muda yang handal, siap bersaing dengan generasi muda yang lain dengan moto bekerja keras janah ertoto. Si peteluken, mari ras-ras sirawat budaya Karo, ula pernah kita mela kerna kita kalak Karo. Selamat Hari Jadi Kabupaten Karo ke-75, mejuah-juah kita kerina. Sampai.